Mejuah-juah Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moriaku? Tetap hebat, tetap tangguh di mata Tuhan. Gelah i bas kita makeken Kata Dibata enda, reh semangatna kerina Moria. Ula lit si tading-tading, ula kita lit enda la ikut i bas PA Morianta. Gelah Kata Dibata enda ngajari kerina Moria, semakin baik adanya di mata Tuhan. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelahna Kata enda banci siangkai ras ngasup ka kami mpesehsa. I bas pertotonta mari ras kita ersada. Ikataken kami bujur keleng atendu si nemani kami. Bereken hikmat sorgawi nusur i bas kami kerina Tuhan, gelah katandu e banci iangkai kami, ras ngasup kami ndalinkenca i bas geluh kami. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amen. Moria kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken Epesus pasal 1 ayat 15 seh ku bas ayat 19. Mari ras-ras kita ngoge, kam i rumah nari, kami i jenda, siikuti Kata Dibata si iogeken kami. Bagenda katana. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu, alu bage banci itehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kesahNa si mbelin. Cibarendam kata si menjadi palas perenungenta. Salam ate keleng man bandu Moria. Mejuah-juah ras dame sejahtera nemani kam kerina. Mari, dengan fokus, semangat kita ngurati kata enda. Enggo sipindo gegeh man Tuhan, mari kita melihat pesan si ipese arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Si pertama lebe, bukti iman. Iman tidak hanya dalam sebuah perkataan. Iman tidak hanya berkutat i bas kata-kata ntah pe konsep berpikir, tapi iman adalah sebuah bukti. Adi kin kita kalak si erkiniteken, labo dari sehebat apa kemampuan kita nuriken Kata Dibata, tapi sejauh mana kemampuan kita mengaplikasiken, nerapken, makeken Kata Dibata e. E makana kalak si erkiniteken e perlu i japa pe. La hanya kita ngenca maju dalam iman, tapi kerina teman-temanta yang lemah semakin dikuatkan. Si la tutus uga makana tutus, si la erdiate nandangi Kata Dibata enda dahinta ras-ras lako banci. Semakin banyak di dunia ini, semakin banyak Moria hebat dan tangguh mengenal Tuhan dengan baik. Jadi i jenda uga carana makana turah kiniteken e. Salah sada kekelengen kami Moria kerina. Motivasi hidup kita banyak sekali diberikan oleh Paulus. Paulus kalak si erdiate kal nandangi perpulungen e. Tentu kita pe nggeluh sebagai manusia, perlu kita saling memperhatikan. Teknik si ipeseh Paulus i jenda, emkapen megi berita. Adi sibegi berita berarti lit respon bas kita. Apalagi perpulungen e enggo pe enda ilayani, bahkan lit pe perpulungen e enggo tadingken Paulus. Paulus dengan intens mengetahui dan pingin tahu tentang kabar berita perpulungen si enggo iajarina i bas Tuhan. Jadi teridah si pertama i jenda, masuk kita ku bas perikopta. Lit sada hal si menjadi pemikirenta i bas kita ngaloken kata enda. Sada lebe, bukti iman kalak Epesus e kai si ipahami Paulus, si ibegi Paulus. Bukti kiniteken perpulungen Epesus, sada lebe lit kekelengen perpulungen e. I bas lit kekelengen e teridah i bas ayat 15 kekelengen kami. I bas ia erkiniteken man Dibata lit kekelengenna man ise saja pe la erndobahen. Ini tidak gampang, Moria. Apakah kita enggo seri pengidahta kerina temanta e? Ntah kita sendiri menciptaken lit kelompok-kelompok, lit gap antara sada ras si debanna. Tapi bukti kegeluhen kalak si erkiniteken, la erndobahen bas ia engkelengi ise saja pe. Ras ise pe ia banci meriah. Ras ise saja pe ia tanpa memandang ise si man kelengenna ras si man sampatenna e, tetap menjadi identitas si terbukti i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Enda enggo teridah i bas kegeluhen kalak Epesus. Perpulungen Epesus menjadi bukti orang beriman ternyata dan terbukti i bas lagu langkah ras kecibal kegeluhen e, i bas mempraktekken kekelengen. Erpalasken enda me tentuna Paulus sebagai pendukung i bas kiniteken perpulungen Epesus e. La enda ia ngadi-ngadi notoken perpulungen, ras bersyukur selalu tentang keberadaan orang lain. Enda pe perlu si garis bawahi, Moria. Mampukah kita bersyukur kepada Tuhan ketika orang lain sukses dan berhasil dalam hidupnya? Mampukah kita mau menjadi pendoa bagi orang lain ketika dia bertumbuh di dalam iman? Ntah hanya terjeng kata-kata nge ngenca, tapi bukti belum tentu silakoken kai si belasken kita e. Tapi Paulus nuduhken bukti enda sebagai ia pe kalak si erkiniteken. Meriah ukurna bas kesuksesen kalak si deban. Malem atena adi kalak si deban berhasil hidup di dalam Tuhan. Dan dia tetap mendoakan keberadaan orang lain. Notoken e ula terjeng kata-kata, kita rusur ngatakenca kutotoken kam ninta, notoken dirita pe kita la pernah, apalagi mendoakan orang lain. Jangan pernah kita membuat dosa dalam hal-hal yang tidak kita lakukan. Enda jadi sada koreksi, jadi sada evaluasi. Sebab manusia tidak ada memang yang sempurna. Tapi kata enda paling tidak bukti kehidupan orang beriman terbukti i bas dirita, si jadi persinget pertama i bas PA Morianta. Masuk kita ku bas poin si peduaken, si menjadi palas perenungen arah Kata Dibata enda. Kai nge si ibutuhken kalak si erkiniteken man Dibata, gelah kiniteken e tetap paguh? Jadi hari ini kita beriman dan paguh kinitekenta oleh goncangan zaman ras situasi kegeluhen, banci 1 detik ke depan bisa berubah. Ula melantar, Moria. Hati-hati. Persekutuan kita dengan Tuhan tidak hanya ditentukan hari ini, tapi sepanjang kehidupan kita. E maka kai si ibutuhken kita? Erpalasken kata enda. Kai ulih pertoton Paulus man Tuhan kerna perpulungen Epesus gelah iman mereka tetap bertumbuh dan kuat di dalam Tuhan? Kita kerina sebagai anak-anak Tuhan, kita butuh hikmat sorgawi. Jangan pernah hikmat doni enda pakeken jadi tolak ukur memahami kepentaren i bas Tuhan. Melala, Moria, orang-orang pentar dan hebat. Tapi belum tentu i bas kepentarenta ras kehebatenta kita hebat menerima dan memaknai firman itu di dalam hidup kita. E maka hikmat sorgawi, kepentaren si rehna i bas Dibata nari me sebagai pondasi yang kuat yang kita miliki, gelah banci kita ncidahken kekelengen e, banci kita memaafkan, banci kita mengampuni ras si debanna, karena kita memiliki hikmat sorgawi. Adi kepentaren doni si ban, salah kalak di matata, sampai kapan pun dia tetap bersalah. E kap adi kepentaren doni. Tapi kepentaren sorgawi, kita diajar untuk mengerti akan situasi kehidupan, iperhadapken ras kinitekenta man Tuhan. E maka selain kepentaren e, kita perlu sepanjang kehidupan kita, kita nandai Dibata alu payo. Jangan kenali Tuhan dengan hikmat dan logika manusia, tapi kenalilah Tuhan dengan iman yang kita miliki. Mengenal Tuhan dengan iman yang kita miliki sepanjang kehidupan kita, kita perlu belajar. Belajar mengasah iman kita, membuka hati kita, menanggalkan keegoisan kita, tapi membuka hati kita sedalam-dalamnya agar iman kita bisa terbuka untuk Tuhan. E maka i bas si enda mengenal Tuhan itu dengan cara apapun kita bisa dipakai situasi geluhta gelah sitandai Dibata alu payo. Banci ketika kita gagal, ketika kita sakit, ketika kita ditolak orang, ketika kita icukuraki kalak, ketika kalak mengucilkan hidupta, ketika la bagi ukurta kegeluhen jabuta, e media untuk mendidik kita agar kita mengenal Tuhan lebih dalam. Terkadang kesuksesan duniawi menjauhkan hidup kita dari Tuhan. Tapi amin bage pe, bukan berarti sukses itu selamanya menjauhkan kita dari Tuhan. Tapi erbanca megati lupa diri kita. Biarlah pengalaman pahit menjadikan kita sebagai sarana em ipake Dibata, gelah sitandai Ia alu payo. E maka selanjutna kita butuh membuka hatita, pusuh peratenta. Kiniteken e paguh adi kita selalu membuka pintu hati kita selebar-lebarnya, agar di hati kita iman itu bisa bertumbuh dan berbuah. E penting kal. E maka i bas si enda, adi labo terbuka pusuh peratenta, megi kata Dibata e pe banci kita munduk-unduk. Khotbah kalak si ban dahinta, khotbah kalak rubat kita ras pusuhta, ntah pe si begiken kata Dibata arah kalak si aloi bas pusuhta, e me katandu, e rubat kita, la gia siidah ka, la gia situriken arah babahta, tapi bahasa wajah kita terkadang tidak bisa dibohongi dengan bahasa kalbu kita. E maka Moria, untuk Tuhan buka pusuh peratenta. Ula pusuh peratenta si ngajari kita, tapi biarlah Roh Allah ada di dalam diri kita. E makana ikataken Paulus yang kita butuhkan sebagai orang yang memiliki iman yang kuat kepada Tuhan. Selain pusuh peratenta e perlu ibukaken, tentu enda erguna man banta kerina. Gelah arah kita membuka pusuh peratenta, kita sieteh kai si iarapken kita nggeluh ras Tuhan. Em gunana membuka hati untuk Tuhan. Hidup kita beriman kepada Tuhan bagi si iangkatken i bas ayat 18 enda. Orang beriman itu tahu tujuan hidupnya apa. I bas aku erkiniteken Tuhan, kueteh kai si kuarapken i bas Dibata nari. Itu penting gelah ula PA kalak, PA kita. Ku gereja kalak, ku gereja kita. La sieteh kai tujunna kita reh ndahi Tuhan. Memiliki iman kepada Tuhan juga harus jelas apa tujuannya. Tujunta jelas enda reh ku Dibata, lit pengarapenta nggeluh ras Dibata. Hidupku ini bukan hanya untuk duniawi, tapi hidupku hidup bersama Tuhan dalam kekekalan. E la banci silupaken Moria. Harus tetap enda menguasai dan mengarahkan hidup kita. Bage ka pe kita kerina i bas membuka pusuhta e, perlu sekali kita menerima kuasa Tuhan. Gelah kuasa Tuhan e bekerja i bas kita. Adi labo kuasa Dibata erdahin bas kita, gegehta e si erdahin, kecil kin siakap jelma e kerina. Kita siakap si payona, adi gegehta si erdahin. Tapi ketika Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita, endam terbukti i bas kita ncidahken hidup yang sesungguhnya di mata Tuhan. La pernah kita menganggap orang lain tidak benar. Tidak pernah kita fasilitasi di dalam hati kita tentang kesombongan hidup. Tidak pernah kita menganggap kita siakap si payona. Tapi justru di dalam diri kita, kita selalu rindu diperbaharui oleh Tuhan. Karena hidup kita di dunia ini, kita tidak mampu ada sampai saat ini, adi la kin arah kuasa Dibata si ngaturken geluhta. Endam si kataken i bas ayat 19. Jadi arah kata Dibata enda harapan Paulus dan doa Paulus ini menjadikan iman jemaat Epesus semakin kuat di dalam Tuhan. Arah kata Dibata enda, "Enggo kubegi kerna kinitekenndu," enda tema. Tentu i bas kegeluhenta kerina kekelengen kami. Uga nggeluh erkiniteken man Dibata, enda pas kal bagi perkembangen sada tunas. E me tunas si mbaru. Tunas si mbaru e akan bertumbuh dan terus bertumbuh dan akan menghasilkan buah. Ikataken bertumbuh i jenda, bertumbuh i bas penandai, i bas kegeluhenta tentang Dibata e. Payo ras benar pengenalan kita tentang Tuhan itu sendiri. Em adi ikataken bertumbuh. Adi ikataken erbuah, i bas kesaksin kegeluhenta kerina, payo i bas kita encibalken kegeluhenta, kesaksin hidup kita arah cibal kegeluhenta si payo dingen benar i adep-adepen Tuhan. Em kehidupan yang bertumbuh dan berbuah. Kiniteken e pe teridah i bas si bage rupana. E maka Heber pasal 11 ayat 1 mengingatkan kita, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. Kiniteken e dasar dari segala sesuatu, sebagai pondasi si megegeh si banci sipakeken. E maka man Moria kerina i japa pe kita ringan paksa enda. Adi enggo sibegi kiniteken temanta, kinitekenta semakin bertumbuh, sievaluasi dirita, saling mendorong, saling menopang kita, gelah bertumbuh di dalam iman kepada Tuhan, hidup semakin baik, pengenalenta akan kegeluhen rembak ras Dibata e semakin baik. Mari kita belajar saling mengingatkan, saling menopang, saling mendoakan, bersyukur dalam segala hal dalam kehidupan kita. Ula kita sijuru-jurun, tapi saling siajar-ajaren kita. Gelah kata enda banci erguna i bas kegeluhenta bagi semangat Paulus i bas mendukung kegeluhen jemaat Epesus. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta sebagai diskusi lit i jenda aksi atau pe puji-pujin. Aksi ntah pe puji-pujin enda, enda banci silakoken i bas PA Morianta, baik secara pribadi bage pe i bas kita ngelakoken PA enda sipraktekken i bas PA Morianta sapih-sapih kita Moria, gelah banci aksita enda ras puji-pujin enda pe terarah rikutken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man kerina Moria GBKP i japa pe kita ringan. Semakin baik kita, semakin kuat dan bertumbuh ras pe berbuah kita di dalam iman bersama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap nggeluh i bas Kam, Tuhan. Pengasup kami tetap berakar di dalam iman. Moria GBKP tetap kiniteken jadi palas kami nggeluh, ras pe nggeluh alu payo i adep-adepen Tuhan. Bere gegeh man kami kerina, o Bapa, gelah kataNdu e persinget si mehuli si banci ilakoken kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.